pagi-pagi kita balik lagi di Senayan City. Coba. Oke guys, jadi pagi-pagi kita balik lagi di Senayan City bersama dengan Fahri Muhammad, Uncle Ben Sky. Jadi sekarang kita sudah di Shell Antasari, ada Porsche 981 GT dan ini squad hari ini ada IR, ada R6, ada MT, macam-macam hari ini. Jadi kita akan ngopi-ngopi dan kita bakal muter-muter dulu. Yes, kenapa Ben? Oh iya. Jadi kurang lebih iya, nanti gue gedein. Jadi banyak yang sudah keberisikan dengan knalpot trompet ya. Dengan Uncle Ben Sky akhirnya kita ketemu lagi Ben ya. Setelah sekian lama. Tentang masih dengan motor barunya nih, Triumph Truxton ya. Bonneville T100. Oke guys, jadi nanti kita bakal lanjut lagi karena kita ini solidaritas tanpa batas. Jadi kita nunggu satu sama lain gitu ya. Oke, nanti kita akan lanjut lagi pas sudah di jalan guys. Suhu 106 derajat, let's go guys. Woo. Hari ini guys
helm baru Bang Fadel, MT Helmets dari Espanyola. Spanyol, keren banget gak sih guys? Nih, gue akan kasih tau ke kalian, bisa dibuka. Gila, jadi selain dari dia fungsinya untuk melindungi kepala, dia juga bisa dibuka loh depannya. Nah, selain dari helm baru, gue juga punya hal yang baru, amunisi gue untuk merawat kulit gue makin glowing dari Scarlett Whitening. Dan ini produknya merupakan produk inovasi terbaru dari Scarlett yang tentunya gue pakai di rutinitas gue. Pasti kalian semua penasaran kan seperti apa? Langsung aja kita check it out. Oke guys, jadi di depan gue ini udah ada amunisi yang ngebuat gue terus glowing. Karena kemarin kan gue sempet yang namanya touring dari Jogja ke Bali. Itu cukup jauh banget dan gue butuh perawatan nih untuk tetap membuat kulit gue makin glowing. Nah, di depan gue ini sudah ada amunisi terbaru dari Scarlett Whitening. Nah, yang pertama ini ada Herbalism Magwort Mask. Yang kedua ini adalah Seriously Shooting karena pronunciation English gue cukup baik gitu ya, jadi gue akan spill. Seriously Soothing and Hydrating Gel Mask. Ya, jadi simpelnya ini adalah gel mask. Nah, abis ini gue akan kasih tahu ke teman-teman semua, terutama yang suka riding dan aktivitas di luar, kira-kira fungsi dan cara pakai mask ini seperti apa. Yuk, langsung aja kita check it out. Oke guys, jadi sekarang gue lagi pakai Seriously Soothing and Hydrating. Nah, ini packagingnya kayak gini nih, warna pink. Langsung aja nih gue buka ya. Kira-kira dalamnya seperti apa? Nah, ini dia guys, seperti ini gel masknya. Nah, setelah itu kalian buka aja. Nah, nanti kalian tuh kayak dapet ganggangannya gitu guys. Nah, ini dipakai untuk ngolesin masknya ini ke muka kalian. Nah guys, cara pakai itu gampang banget, tinggal dioleskan ke muka kalian hingga merata. Nah, salah satu kandungan dari gel mask ini mengandung vitamin C dan 7 berries yang kaya akan antioksidan sehingga mampu mencegah kerusakan kulit dari radikal bebas dan berfungsi juga sebagai anti-aging. Nah, setelah sudah merata ini kalian tunggu 10-15 menit. Habis itu tinggal dibasuh pakai air. Guys, tadi gue udah kasih tahu ke teman-teman semua cara gunain dari gel mask ini. Nah, gue juga udah kasih tahu juga fungsinya seperti apa. Jadi semoga kalian bisa tahu dan mengimplementasikan ke muka kalian ya. Nah, nggak cuma itu, tapi yang hijau ini, Magwort Mask ini juga memiliki fungsinya sendiri. Nah, ini dia fungsinya. Nah, ini dia guys, packaging dari Magwort Mask. Jadi salah satu kandungan dari Magwort Mask ini terdapat klorofilin, Magwort allantoin yang bisa menenangkan kulit dan meredakan peradangan akibat jerawat. Afterfeel-nya juga tidak terasa kering karena kandungan Magwort dan allantoinnya membantu kulit lebih hydrated. Nah guys, jadi gue udah maskeran, gue udah ngasih tahu ke teman-teman semua amunisi gue. Gue juga mau ngasih tahu kalau kalian gak perlu khawatir karena produk dari Scarlett Whitening ini sudah 100% halal. Jadi kalian gak perlu khawatir mengenai tingkat kehalalannya. Selain dari itu, kalian juga bisa dapetin ini di marketplace kesayangan kalian, dan tentunya pasti ini kalian belinya yang original ya. Dan gak cuma itu, gue juga mau ngasih tahu kalau sertifikat dari Scarlett Whitening ini sudah BPOM. Jadi dijamin aman 100%. Oke, kalau gitu gue mau lanjut riding lagi. Jangan lupa pakai Scarlett Whitening untuk merawat kulit kalian. Let's go!